Цӕгат Ирыстоны 110 000 объекты хаст не рцыдысты Росреестры управленийы хыгъдмӕ. Уыдонӕй 40 000 сты цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, 35 000 фатертӕ, 12 000-мӕ ввахс та зӕххы хӕйттӕ. 19 июны йӕ тыхы бацӕудзӕн 580 федералон закъон. Уымӕ гӕсгӕ бынӕттон хиуынаффӕйады сӕргълӕуджытӕ бӕрӕг кӕндзысты, закъонмӕ гӕсгӕ фидаргонд объекттӕ хиуыл фыст кӕмӕн не сты, уыдоны. Цы объекттӕ рабӕрӕг кӕной, уыдон бахӕссын хъӕудзӕн Росреестры хыгъдмӕ. Дзуапдӕттӕг кусджытӕн хъуыддагмӕ бӕстонӕй ӕркӕсын бабар кодта Сергей Меняйло. Бынӕттон ӕмӕ регионалон бюджетты бӕрц цас уыдзӕн, уый аразгӕ у исбоны хъалонтӕй. Бюджет та ахады республикӕйы социалон программӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Иу ныхасӕй иу хъуыддаг баст у иннӕимӕ. Паддзахадон реестры исбоны тыххӕй хъуамӕ уа бӕлвырд информаци. Объекты тыххӕй ӕмӕ кӕй у, уый дӕр афтӕ. Росреестры управленийы ӕмбырды архайдтой хъӕуты разамонджытӕ ӕмӕ районты администрациты минӕвӕрттӕ. Ӕрдзырдтой закъон ӕххӕст кӕныны мадзӕлттыл. Совместная работа, которую нам предстоит провести с органами местного самоуправления, она даст желаемые результаты. А население нашей республики мы призываем активно тоже включиться в реализацию норм этого закона, потому что его реализация, она прежде всего отвечает интересам жителей нашей республики и всей страны в целом.